K'awꞈ caˉ leh le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ laiˉ g'aˇ htawˇ sa taˇ g'a kaˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˍ tawˆ la chehˇ-oˬ ceˇ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi lehˬ, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˍ jaˇ leh awˬ le, tcuh yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ naˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ leh le กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve naˉ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ nga e ve le chaw suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui le nawˬ hui yehˇ chehˇ ve บัตรทอง naˉ le บัตรทอง 30 baꞈ a naˍ teˇ yanˇ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve le, สิทธิ์บัตรทอง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui chehˇ kuiˬ สิทธิ์บัตรทอง yehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ haˆ ca juˆ faˍ e mehˍ le. Chi teˇ hkui taˍ juˆ faˍ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ tawˆ la ve le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ a laˇ ve htaꞈ pa taw, tcuh yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve law ceˇ. Hk'e te leh le, tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ 2568 hk'awꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ ha pa January ha pa taˍ veu laˇ leh le, chi teˇ ha pa hk'a gaˬ nehˉ heuˆ htehˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ k'ai peuˬ ve 330,000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ-oˬ ve yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ law ceˇ mehˍ le naˍ jaˇ ve kaꞈ le. Hk'e te leh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw maˇ suh ve kaꞈ maˇ heˆ le, tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ chaw suh ve kaꞈ 44 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. Naˬ leh suh ve teˇ moˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw mawˇ a shaꞈ maˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ, a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ awˬ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ leh htawnˍ yaˇ ceˇ le. Htawnˍ hk'aw k'o htawnˍ yaˇ kaꞈ teˇ geh g'a chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ teˇ bawehˇ tiˉ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ pehˉ daꞈ k'ai ve nga e jaˇ vaiˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuh hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ ve chaw kaꞈ 300,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. Tcuh hk'awꞈ teˇ hkuˇ maˇ gaˬ heˆ le, tcuh hk'awꞈ le teˇ hk'awꞈ ve awˬ 12 ha pa cawˬ ve a leh, hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˇ ha pa ceh tiˉ heˆ kaꞈ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw 330,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ 44 g'aˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย keu ve le awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve lawˬ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve maˇ lawꞈ e laˇ naˍ, หน้ากากอนามัย maˇ cawˬ le naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ naˍ le, chi ma ma ca vuiˬ hpuˇ a cawˇ leh chi hk'e dawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, taˇ dawˇ hkiˉ ceˇ, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ leh le peh jaˇ ceˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ naˉ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ naˉ le, COVID a naˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve ponˬ laˉ ve le, ngaˬ hui a naˍ COVID 19 taˍ pawꞈ tawˆ la htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ca kaꞈ maˇ g'a le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e te leh COVID a naˍ tehˆ tuˬ ve ATK k'oˆ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ le, ca vuiˬ kaꞈ maˇ g'a naˉ le, chi hk'e k'ai ve maˇ lawꞈ ve le. Hk'e te leh ponˬ laˉ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ jaw ve ประสบการณ์ teˇ hpaˍ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, รัฐมนตรี le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui กรมการค้าภายใน hpawˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย leh le a naˍ COVID tehˆ tuˬ ATK chi teˇ hpaˍ peh a ceˇ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ taˆ leh cawˬ kaꞈ cawˬ maˇ ceˇ. Hk'e k'o maˇ lawꞈ ve a taˇ hkiˉ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ กรมการค้าภายใน hpawˇ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi ma ma vuiˬ hpuˇ a tuˬ maˇ loˍ le. Teˇ hpaˍ k'o hkiˉ ve htaꞈ pa taw chi ma ma vuiˬ hpuˇ a ve naˉ le, oˇ hk'e taˇ te ceˇ le awˬ lawn k'o cawˬ peh a ceˇ le. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la leh, a naˍ COVID kaꞈ le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ la ve le, tcuh yehˇ naˍ ve COVID hpehꞈ ve chi kaꞈ hk'a maˇ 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 peu daꞈ k'oˆ ma le, ca suhˍ daꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh ve, หน้ากากอนามัย keu ve, laꞈ sheh le chiˇ ve, le chi teˇ hpaˍ lehˬ, a naˬ โควิด maˇ k'oˆ tcuh yehˇ lonˉ a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taw daꞈ tuˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ k'awꞈ na shaˍ. Yaꞈ nyi mehˆ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ chaw i